Dom Virgílio do Carmo da Silva hateten moris atu kompleta malu, la'ós atu kompete malu. Lia ne'e hato'o husi Arsebispu Arkidioseze Metropolitanu Dili, Dom Virgílio do Carmo da Silva, SDB, wainhira prezide misa ba inaugurasaun Gruta Santo António, nu'udar Maheen Komandu PNTL Munisípiu Ermera. Dom Virgílio do Carmo da Silva hateten família ida atu moris haksolok buka atu kompleta malu, tanba ne'e Maheen Santo António maka buka atu aprende no banati tuir. Buat ida ne'ebé hakarak atu dehan mak ne'e, buat liafuan fidelidade ne'e liafuan kapás, furak. Maibé la'ós de'it hanesan ita hanoin. Maibé ida-ne'e servisu boot ida ne'ebé ita-boot sira nu'udar kaben-na'in tenke halo loroloron iha ita-nia moris. Tan ne'e mak dehan feto husi nia inan-aman atu kompleta malu, sai feen ho la'en atu kompleta malu, la'ós atu kompete malu. Dala barak ne'e, iha família buat ida ne'ebé dala ruma labele monu buat ida, la'ós ita kompleta malu, maibé ita kompete malu. Sé mak manán osan barak liu, sé mak hatama di'ak liu, sé mak naran boot liu. Entaun, família dala barak ne'e naksobu. Ne'e duni, Santo António ohin konvida ita haksolok tanba Santo António, nia konvida ita hotu atu fila fali hanoin kona-ba ida-ne'e. Eventu boot rua ne'e. Inaugurasaun no sakramentu matrimóniu, lori ita atu fila fali ba iha oinsá hametin liután grasa, domin Maromak ninia. Komandante Jerál PNTL Komisáriu Polísia Faustino da Costa hateten, ho Santo António Maheen PNTL haforsa koñesimentu no espíritu neon badinas. Hanesan komandante, hakarak atu fó de'it liafuan badak ba PNTL sira. Ida, la'ós de'it ba fatin ne'e, ba PNTL tomak ne'e. Aleinde ita inaugura. Hafoin ita-nia hanoin, tanba ita ema nafatin, haforsa ita-nia koñesimentu no espíritu. Banati tuir ita-nia Maheen, ne'ebé ho nia badinas, nia matenek, la hatene kole, ajuda ema seluk. Hanesan mós resintu Santo António ne'ebé ita-boot sira halo foun iha momentu. Komandante Polísia Munisípiu Ermera, Superintendente Luzério Madeira Picâncio Lay konfirma, konstrusaun Gruta Santo António Maheen hetan apoiu husi membru polísia sira. Ida husi membrus. Membrus nafatin antusias, fó sira-ninia kontribuisaun husi inísiu to'o terakhir, to'o remata la iha. Ho ida-ne'e, ho haraik an agradese ba to'o ba Amu Pároku Gleno, ida ne'ebé mak nunka husik ami, mezmu iha tempu saida de'it sempre fó nafatin hanoin ba ami, Maun Oscar Lima, Vise-Ministru Agrikultura, kompañia HVA. Inaugurasaun ne'e Dom Virgílio do Carmo da Silva fó mós sakramentu kaben ba família na'in 15 iha Komandu Polísia Munisípiu Ermera. Husi Munisípiu Ermera, Joana Monteiro ba RTTL.